Mosubati oyomo bw'emiaka ya igatwa korwa bomwagamo ebunge ya North Mugirango, oyio korende omenyete Kerenyo ensemo kia Nyabite ward ya Township ebunge ya West Mugirango, ekaunti ya Nyamira nigo esokire na gosaba kwenywe konyora obobwenia magega y'okorwara ase emiaka emenge egento kiairire omogaka oye komotama na komotigera abana chingaki atabwati kende yonsi gose chinchera chiokwenyorera endagera. Edina Nyanchama obasabire abarai anene ba Nyamira Gwesokia na komosiira, erio anyore obogwenia, erio anyare chinguru chi'okorwanerera abana baye. Ase amarieta nkorokwa Edna Nyanchama, oyo James, seito omwalimu o Gisinsi. Okorwara kwane nachagete korwara kinde esukuru, kinde form two, ngatwara estroke. Bono estroke eye. Nabete nkorwarigwa aina aina, ekienyeji chinsemo chionsi nyagetari goeta, nkaba ng'a nabwena kidogo, lakini bono yaikire ime, Nyasaye ondwanereire nanyora nimbwate abana babere, bono yaikire ng'a ase eng'encho twatiganete na oyorenge ise abana, bono ngatoka nkogora ekondo, ere ebibarua. Ngatwara omochando bwa omogongo, bono nkoru omwaka oria omotienyi o tari konyara goekumba, tari konyara gosibia nonye chianga. Bono ogocha kwane ase more nigo nataka obokonyi, ng'ende ndigererigwe omogongo oyo gose nobwene, ekero abana bane bantagete bado. Enamba yane 07 05 254 680 Edna Nyanchama. Nangurwe ase omogabana oito Amos Nyaribo, ase ase eng'encho nakamenyire ase omama nambwaterete ekura. Bono ase omogaka nere omoembi one, nachiete nonya ofisi yabo lakini inde nonye nakonya nonye mba nanyorete kende, lakini ninyegenete ng'a eriogi eri maikere nabo bagonkonya ninyore eki nkoria, nyore enchera omwana oyio omonene aragende esukuru, ekero timbwati kende gionsi nonye mbono iga. Inche ase amarieta nkorwa Gilbert Gichana, Edna ne ejirani yane, emechando ere aa neya ogokumia. Omomura oyio okogenda university onye takonyora ekebarua igo tibari koragera. Bono abarai, abarai babwenerete komokonya, ekiagera omonto individual gocha korwa gose 10,000 gose koboria omonto konya gitari tari konyarekana rahisi. Abarai ntobwate buna bono egavana, na omonto omuya, Steve Mogaka na omonto omuya amo na abande babo okong'a omogeni, ntobwate omo MCA Duke igaa obwate okoboko okorabu se. Nyasaye ekero barabeke okoboko ase are Nyasaye nere nabo agosesenia. Riroka omomura buna oyio, igo agostruggle bono gochia na amagoro achiere kogenda koiyia clearance esukuru. Okorarancherana nakwo okonene kore aa, ekiagera takonya tari konyara kogenda kibarua buna are iga. Omomura oria atasogeti anyore agakonda iga akore, igo bararire enchara.